E mihi ana ki te rangi, e mihi ana ki te whenua, otirā e mihi ana ki a tātou katoa. Tēnā koutou, nau mai haere mai ki Nā Wai Teka. Ā, e mihi ana ki a koutou ngā whānau e nohonoho mai rā i ngā wāhi rerekē o te motu, otirā i te ao. Ā, mihi ana, tangi atu ana ki ngā mate o te wā, haere, haere, haere atu rā koutou, hoki rawa mai ki a tātou te kanohi ora e mihi ana ki a koutou katoa. Kia ora. Tēnā tātou e te taumata e noho mai nei. Kia ora, kia ora, kia ora. Mea nei te pātai tuatahi. Ā, korikori ana te ao Māori i runga i ngā kupu kua puta mō te mātauranga Māori i ngā wiki tata nei, i kīia ai ehara i te science. He aha te titiro a te taumata ki tēnei? He, he, he kuare nō te tangata kōrero, tōna tikanga, tōna tikanga he scientist a ia, engari nā tērā putanga, ka kitea tōna kaha kuare. E, e, ka mutu, ka whakakōngia atu e ia ngā kōrero i muri mai, uh, e pēnei nei ka koronga he myth and legend, te, ina kōrero tātou mō te hekenga mai o ngā waka, uh, mō tā tātou mōhio ki ngā whetū me wērā āhuatanga o te tātou ao. Te ingoa Māori o te science ko te pūtaiao. Te, te orokohanga mai o tērā kupu, ko te pupū o te tai o te ao. Nā, i runga i te mahi e whaka, a, mahinga tērā hei kupu ake mō tātou hei kōrero, e kōrero ana i te mōhio o te Māori ki te pupūtanga o te ao o te taiao. He aha e kō atu, tāna kuare. Kia ora. Nē. E, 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 anga tekateka noa nei, he aha tātou i hakamoe ai i te mātauranga Māori ki te science? Ki au nei, me waiho atu te kupu science, ā, mā te reo Pākehā noa te science e kōrero. Nā te mea te science, anō ki au nā te Pākehā kē, mātauranga Māori nā tātou. He aha tātou i, i aru ai kia rite Rua Moana mehemea e rapu ana kia, e aru ana kia rite, e aru ana rānei kia rapa te ingoa science ki te mātauranga Māori. Engari ki au nei he, he mea ake anō, he mea ake anō. Te mātauranga Pākehā, he science tērā, waiho atu e, i runga i te karanga science. Mātauranga Māori, Koe kei tera ko te ingoa tika mona e mātauranga Māori. Tena pea ko te mahi kei ko te haka tupu i te mōhio o te iwi whānui o te motu nei, he aha tēnei mea te mātauranga Māori kia mutu ai ta tātou karanga i te mea nei he science. E hia ana rānei tātou kia science-ngia ta tātou mātauranga Māori? Ko tera te take i hangangia te kupu, he kupu hou tera, te pūtaiao, ā, nā ko tā mātou haere tahi ki te Taura Whiri i te Reo Māori i ngā wā o mua, te orotimata mai o te Taura Whiri, ka haere mātou te whakamāori haere i wētahi kupu e taea ai i roto i ngā kura te kōrero i ngā take e pā ana. Kau i roto i ngā kura, ko ngā kura e mahi ana i te science. Uh, and, e, ka mutu, ka rapungia me pēhea e Māori, e mātauranga Māori ai. Koia e pūtaiao, ko te pupūnga, pupūtanga ake uh, o te taiao, te tīmatatanga o te taiao. Uh, I roto i tērā, Ko te mātauranga Māori, ko tā tātou mōhio ki te noho ki roto i te taiao i runga i wā tātou rongo, ngā rongo katoa. Nō reira, taku pātai ki a koe, taku ara, horekau e kaipona ana i ngā kōrero, engari e, e kite ana au kei konei ētahi kōrero, kei konei ētahi kōrero. Tēnei mea te pūtaiao, taku mōhio, te nuinga o ngā akoranga pūtaiao nei i roto i ngā kura kaupapa Māori nei, he, he maha aua akoranga, he akoranga science Pākehā kē, nē? Nā, ka kī e tātou e pūtaiao, kia haere tonu ai te kōrero Māori i roto i ngā akoranga nei. Koia e rapua ai he ingoa Māori, ā, hei karanga mō, mō ēnei momo akoranga. Engari ko hau e mea ana, ko ngā mātauranga Pākehā, pai kē waiho mā te reo Pākehā ērā kaupapa e kōrero. Mau mau taima te ako i te pūtaiao Pākehā nei i roto i te reo Māori, hei ko tāku, nā te mea ko ngā kupu kua whiriwhiria e tātou, hei aha rānei, e aha rānei, e aha rānei, rapa pai te ārero, te nuinga o ērā kupu, he kupu kāore kē he take o ērā kupu ki a tātou. He pai kē mehemea he maths, he science rānei, maths rānei, e kīia nei e tātou e pāngarau nei, kua kau moana ki te pūtaketanga mai o te reo kōrero, tātou katoa hei ko tāku, Hai hāunga pea whai moe, nā te mea ko ia i uru ki roto i ērā mahi i mua rā, rapu ingoa mō aua mea. Te mea, te me, tēnei mea te mass, He aha ētahi kupu Pākehā e hōhonu nei roto i te maths? Moko ko wai te kaiako? Vertices, aha rānei, aha rānei. He aha tātou i rapu reo Māori ai mō wēnā mea? He mātauranga Pākehā kē tēnā. Me, me waiho noa iho i runga i te rangimārie mā te reo Pākehā kē ngā mātauranga Pākehā e kōrero, e, ko ngā, ko ngā mātauranga Māori nei, nā rerekē te science Māori, te mātauranga Māori, ko ngā whetū e kōrero nei koe, ērā tū mātauranga, mā te reo Māori kē ēnā mātauranga e kōrero. Ko ahau e mea ana, e haka mātau ana ahau kia tū tēnei kaupapa i roto i tō mātou kura i konei, ko ngā kaupapa kōrero Pākehā, waiho kē mā te reo Pākehā e kōrero. He aha te take i rapu ai he ingoa Māori? Kia haere tonu ai te kōrero Māori i roto i ngā kura nei. Ko te raruraru kē, kāore e haere tonu ana te kōrerotia o te reo Māori i roto i ngā kura nei, nā te mea rapa kē ana te ārero o ngā tamariki nei me ngā māhita katoa hoki ki aua kupu. Torutoru noa iho ngā tangata, huri noa i te motu nei e taea ana e rātou te hōhonutanga o te pāngarau, te hōhonutanga o te pūtaiao, te ako ki tō tātou reo Māori. Nō reira, he aha te patanga? Weraku, taku aroha e pātai tēnei ki a koe, whai, engari e pātai ki a tātou katoa, mehemea ki te patanga ana tātou i roto i tērā mahi. E mārama ana taku, taku take? Ko tāku e titiro nei ki tāu e kōrero nei, ā, e hāngai ana ki te, te ao Pākehā, ki te taha ki te marau. Ā, pēnā ko te kī tātou me ako i te pūtaiao, koia pea ka tōia mai ko te mātauranga Māori ki roto i tērā, kia kaua e noho ko te science, Erangi kia ako ngā ākonga i te tātai arorangi, i te, i ngā pupuhi o te hau, e rapa ai ko te science ki ērā tūāhuatanga Māori. Nō reira, kei tētahi, ki au nei, kei tētahi wāhi mātau o roto i ngā kura, ā, e rapu ana i te, te mātauranga Māori, engari kia mana i roto i te marau. Kia whai whiwhinga tonu ā mātou ākonga mā te mātauranga Māori. Kia ora. Nā Waiporangi i mea kia pena? O hea te patanga o te haere ki te ako i te science? No, he patanga anō, engari me ako pea i roto i te reo Pākehā. Āe, koia tāku e mea ana, mehemea ētahi e hiahia ana ki te ako i te pūtaiao. Nē rā? I tēnei wā ko hona, ko tīni, ko te science ki te pūtaiao. Erangi e hiahia ana ētahi kia tōia mai ko te mātauranga Māori ki raro i tērā maru. Na, yeah. Erangi kore e whiwhi i ngā whiwhinga a te Pākehā mō te tohu um, marau nei, i te mea kahore i roto i te marau. Mm. Engari kia, kia hanga mōhio anō ngā kaiako. Kia hanga mōhio anō ngā kaiako, he hanga i pūtaiao ai te kupu i te mea horekau wā tātou ake kupu mō te science. Horekau he kupu Māori mō te science, mō tērā a, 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 whakarerenga kōrero. Ko, e, he, he kupu tā tātou mō te pupuhi o te hau, he maha ngā kupu mō te ua, he maha ngā kupu mō, mō ngā āhuatanga katoa o te, o te whenua atu ki te rangi. Uh, nā, nā te kupu science e kore ko whakahuihuingia e tērā hunga ngā mea katoa ki raro i te kupu. Nā pēnei te weather. Horekau wā tātou kupu kotahi mō te weather. E kōrero ana tātou mō te ua, mō te pūmāhu, mō te makariri, mō te aha, mō te aha noa. Pōteretere. Me te pōtere. Ani, ani e wauranga pōteretere ana tō motokā. Wera momo mea, e horekau, i te mea horekau tērā. Engari, i tōku whakapae i tēnei wā, ko te, ko te tautohetohe kē, ko te kia noho motuhake a mātauranga Māori ki tōna tūranga, ā, kia wātea mai i te, kia wātea mai i te whakaaro Pākehā. I mahi mātou i tētahi rangahau mō tēnei, mō tēnei take tonu, me pēhea noho tahi ai a mātauranga Pākehā ki a mātauranga Māori. Te take e whaka Māoritia ana e tātou i tēnei wā, tētahi wāhanga o te science, nō te mea kei te mana o mātauranga Pākehā kē ngā hua. A mātauranga Māori, kātahi anō ka rongongia tōna reo i tēnei wā. Nē. Ki ahau ka rongo i te pātai rā, ka whakaaro ki ahau ki te ao academia. Nā. Nā, huri te wiki, huri te rā, ka puta mai he kaikiri anō. Tino pērā ana i Aotearoa i tēnei wā nei, tino pērā ana i te ao. Tēnei he momo hua o te tangata whakaaro pērā. E pōhēhē ana, ko te mana o te tangata whakaaro Pākehā kei konei, mm -hmm. Ko ngā iwi taketake kei raro iho i a ia. Tino pērā i roto i te academia, ko te... Kāore au te tino, āe, tika ana koe whaea, he tangata kūare tēnei. Kāore au e tohe ki te tangata pērā, engari ko te mate kē, te tangata i kōrero pēnei, he emeritus, he professor, emeritus professor pea. Nā, ko ngā tauira e titiro pērā atu ana me te whakapono o ko ngā puta, ngā kōrero ka puta i te tangata pērā, e tino tika ana. Nā, koia ki au te mate nui. Ko ngā tāngata e noho ana ki aua tūranga nui, e tohu ana, anei ngā mea e whakaae ana kia noho ki tēnei karangatanga, he truth, he, he science, he validated, he, he wera mea, nā reira he tika. Nā, koutou ngā Māori, oh, he kōrero waihanga, he mea kapo noa mai te rangi, ko koutou kei konei kē. Kore koutou e whai wāhi ki tēnei ao, ko tēnei te ao o te kiri mā, o te, me noho koutou ki, koina ki ahau te take nui i roto i wēnei tohe. Taku tuakana Pikihuia, he, he um, kaiako i ngā whare wānanga, Mea mai e tino pera, te, te tangata nei professor i roto i te ao psychology, taku mōhio tētahi. Nā, he mōhio ia ki te tangata nei me te kī, oh, he tino pera, tino pera ngā whakaaro o ngā mea mokoweri rā, ka, hiahia nei kia mate atu rātou pēnei me Don Brash mā. Um, mm. Engari, e noho tonu ana rātou ki ngā tūranga whakaako tauira, nā reira he mate nui tēnā. Tērā hunga e kī ana, anei ngā mea e tika ana, koutou ngā Māori, Me kua rātou ki te tohu mai me te ki kōrero pērā. Ko te painga kia tiki te huri koaro i tēnei nā, nē? Hui ko waimarie te ao science ki te kī ai ko te mātauranga Māori he, he momo o tēnei, engari te mātauranga Māori te pūtā hōhonu kē atu. Hoki atu ana au ki ngā kōrero a Papa Rereata mō ngā momo a kapua i te ao Pākehā, 10 ngā kapua kua tohua engari i te ao Māori, 700 kē ngā momo ingoa rerekē ki tēnā momo kapua mō te hau, ngā momo mea pērā, nō reira, te Māori, oh, ko waimarie te ao science ki te kī ai, e noho ana tēnei i roto i tēnei, engari ki te kore e hiahia, hei aha noa atu. Mm. Engari, engari taku pātai Hinewai, ka huri atu ko Hinemoa, Hinemoa Elder, he tino, uh, he tino wahine nui te mātauranga ā-Pākehā nei, e rata ia, he psychiatrist, he aha atu atu, aha noa atu, e rua wana, so he rata, he PhD me te postdoc tāna, mm. ā, me Rangi Mātāmua ki te kōrero, engari kore kē whakarongo te hunga o Ai, te whare wānanga. E, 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 ka whakahāwenga anō hoki e tātou i te mea tēnei hunga he hunga mōhio ki tērā āhuatanga. He nui ngā kōrero i tuhinga e Hinemoa ki te whakakore take i te, i te, te korokē rā. Āe. Mihi ana ahau ki te Whare Wānanga o Tāmaki, taku moenga kua riro i a rā, ki a rātou tētahi ingoa hou. Taumata Rau o Waipapa, tētahi ingoa pērā. Mihi ana ki a rātou, tā te mea i te kitenga o te uh, tuhinga rā e ngā kaiako o tō rātou whare, ka whakaputaina e rātou tētahi momo kōrero e whakahē ana i tēnei hunga, nāwai ka um, Kī mai te tētahi o ngā kaituhituhi rā, oh, uh, kei te retire, oh, haere te retire, engari kei te whakawāte i ai anō mai tērā tūranga. Nā, e mihi ana ki te, ki te Whare Wānanga o Tāmaki, i runga i tērā āhuatanga. Me pērā tātou, me whakahē i te hunga kaikiri. Ka pai. Ā, ni ni ana waku matenga i. I te mea, e, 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 panga tautoko ana au i ngā, ngā kōrero Q. I te mea, mena, ko huri kē tātou ki te ao Pākehā e Q ahakoa pēhea. Engari, E roto i ngā te haerenga o taku tuahine te reo taurawhiti wera mea katoa. Nā reira, ka, ka puta mai wetahi, i kite koe, wene, wene ingoa, te, te kuri, te, te hoiho, te kau, horekau e ingoa i mua, he kararehe, ne? te katoa. Nō muri mai te taenga mai o te tauiwi mā, ka, ka rapu te iwi Māori i ngā ingoa Māori mō wera, wera kararehe. Mm. Mutu, nā, ko, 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 ko timata ke tātou ki te science o te Pākehā. Mai rā anō. Mai rā anō. E aroha atu ana, i, i roto i tēnei ao, i āianei, te nuinga o ngā kupu e moe, Kua re pai au ki te, ki te, ki te, ki te nuinga o ngā kupu hou i āianei. Mm. E aha te take i pērā ai, ko rerekē wā tātou tikanga, ko huri tātou ki te āwhina i te, i te, te rapu i tētahi kupu Māori. Mō te reo Pākehā. Mō te tikanga Pākehā anō hoki. Right. I tērā atu tau, ko au kē te kaiako pūtaiao i Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe. He māramatanga kētanga i roto i te reo Māori. Mahara nau tērā tētahi wā i te ako mātou i ngā momo atoms, wērā mea nei, ana, ka kōrero mō te wai, Ana, ka moe ko a Hauora i a Hauwai ka puta ko te wai, ne? Ana, ka kapo ngā tauira i tērā, na, i roto i te reo Pākehā ki te kōrero, ana, ka, ka bondngia haere e rua ngā hydrogen atoms ki te oxygen atom ko, ko hanga kuare, ana, kātahi tētahi ka, Ā, ka kōrero mai, Oh, nā, pēnā i a Rāhiri e Ruawāhine ana ko te hauora ka rua, ana, engari te reo pā ki te haka Pākehā i tēnei, rerekē anō te akaro, engari i roto tonu i te reo Māori, nā, he māramatanga kei roto, ahakoa e science tonu. Yeah. Ka mutu kia mōhio koe, i roto i tā mātou rangahau mō te mātauranga Pākehā me te mātauranga Māori, ā, ka noho ko wētahi o mātou hei Ko mātou te kaitiaki mauri o te mana Māori. Nā, ko mātou ko Pou Temara, ko Wiremu Tāwhai, Taua Davis, hono ngā, ngā rongonui me hau. Rongonui, Me hau. Ko au te Te kuini o ngā tuhine. Kahurangi. Ko mātou, ko mātou tērā, tērā rōpū pupuri i te mauri o te mātauranga Māori. Ka kite ake, na, ko ngā, ko, e te tuatahi ka noho mātou ki ngā scientists Māori ake. Ka kite mātou, ā, i roto i wā mātou wānanga, e taea, e takea mai ana te mātauranga Māori mai i tua i a tua, i, i tua atu i te pō. Nē, ka tīmata, ka taki haerengia tē whakapapa kia tae mai ki tēnei rā, ka mutu ko tērā korero, ā, tūturu, ka tūturu whakamaua. Wera mea, tūturu tēnei mātauranga. Ko tā te scientist e tatari ana mō tētahi atu telescope e taea te titiro ā tua atu. So ko tā Māori e taea i runga i whakapapa, ko tā scientist E kore taea mā te taputapu, mā te aha raini, nae, ka kitea ai tua atu. Ka tae mātou ki tērā, nā me pēhea e whaka, um, uh, kotahi ngā mātauranga nei, ka kite ake mātauranga Pākehā he māmā kē atu te whakahui ki mātauranga Māori i te mea mōhio ana pā, Pākehā ki tōna, mōhio ana Māori ki, ki tōna. Engari kei waenganui i konei, Ko wētahi Māori nei e kore e mōhio ko wai ia ā Māori nei. Nō reira, kei reira kē tētahi āwangawanga i roto i wā tātou, wā tātou, you know, kōrero take nei. Pai mutunga te kōrero mātauranga Māori, mātauranga Pākehā. Engari ko te nui o tātou kei konei, kei waenganui E tata kore ana mōhio kia mātauranga Pākehā, e tino kore ana mōhio kia mātauranga Māori, nā, me pēhea tātou? Ia, nō reira te hanga nei, hari te mea aru ana kia rapa te, kia kākahungia te mātauranga Māori ki te, ka, ki te ingoa science, engari kia rite kē te mana. Āe. o te mātauranga science nei ki te mātauranga Māori. Kia tū tika ai i runga i tōna ake tikanga, tōna ake mana, nē? Koe tērā, nē? Ā, tautoko, pai tika. Moko, horekau e hia ana kia kōrero Māoringia e aku tamariki, tēnei mea te maths, ā, mau mo tāma noa tērā, hia ana te reo Māori, hia ana kia mau i waku tamariki, e, ko te reo, Kōrero mai e hakihaki ana te tero. Kei reira kē te ora o te reo. Kāore i roto i ngā X-axis nei, Y-axis nei. Parabolas. Mau, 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 mau taima noa iho tēnā. Nē? Erangi rongo nui i tāna i tauira mai. Ai, pai wana tauira. Tāna i tauira mai. Well, ki au nei, he mehemea taea ana e te kaiako te huri pērā i te kōrero, kia noho tika i roto i te reo Māori, Te tikanga o te kōrero Māori, kua pai. Engari te nuinga o ngā kaiako e moe ana au, e rongo ana au i roto i ngā kura nei e aru kē ana i te takoto o te reo Pākehā. Nā, ka tito kupu noa ake, ka kapo kupu noa atu, nā, mea rawa atu, e hoa, i roto i te rārangi kōrero Māori kotahi nei, 10 ngā kupu tino poka kē rawa atu. Nā, kāore te reo Māori e ora ana i roto i tērā, kua wai Māori noa iho ki a au nei te tikanga o te reo i roto i ērā tū kōrero. Ehara tērā i te tūranga o tā, o tō tātou reo, hei ko tāku. Me reo kōrero, me reo mārama anō, nē? He aha e ako i tētahi reo hou? Āe, engari me reo mātau anō hoki. Me reo mārama, me reo kōrero, me reo mātau. E maha te mātauranga kei roto i a tātou, kei roto i te reo. E taea wērā kōrero mō te wai me wērā āhuatanga katoa mehemea e mārama ana te mātauranga Māori. Me mihi ki a Whaea Katerina Te Heikōkō Mataira. I roto i tērā hui i tū tētahi Pākehā ka kī, kāore e taea e te reo Māori te kawe i ngā tikanga pūtaiao nei, kātahi ia ka tuhi wērā pukapuka, ngā waituhi a Rehua, tētahi momo pēnā mō ngā Māori i nuku ki Aorangi kē i te mate haere o Papatūānuku nei. Engari, wana kōrero katoa e mārama ana ki au, he, he, he terenga pukapuka mā ngā taitamariki, tērā. Engari ko tētahi mea, e pēnei, nāku tētahi o ā mātou tamaiti, e kōrero ana, e whakama, e kōrero ana mō tētahi whakataukī. Mea te au, hei, hoki koe, haki anō ki te whakatauki, whakamāoritia mai. Ka hanga titiro mai ki au, mea te au, kaua rawa koe whakapākehā i te whakatauki nei. Whakamāoritia mai kia mārama ai koe he aha te tino ia o te kōrero o te whakatauki nei. Mīharo au i te, mīharo ia i te mutunga mai. Ia, katahi anō ka mārama, e, e haka huahua nei te whakatauki nei, kātahi anō, mea atu, āta whakamāoringia e koe, Ā, kei roto i tērā tētahi mātauranga e ngaro ana ki a koe i tēnei wā i te mea he kaupapa Māori, ā, e, e try ana koe kia, kia uru ki ngā mea āhutanga Pākehā, engari e kore. Whakamāoringia, kua mōhio koe. Kua mārama. Ko taua haka Māoritanga, ehara i te haka Māori noa iho i te kōrero, i ngā kupu, he haka Māori kē i ngā hākāra. Āe, āe, he mea nui tērā. Kia ora. Yeah. He kōrero wā ki. Oh, i te mea koe, te mea mātau rawa i tēnei taumata. Kia ora Potiri Poti Poti. Te kupu potere nei. No, no, no. Pene Homai o mātauranga pūtaiao mō te potere. O, o, Pene ki ana. Uh, moko koro ana mō Rāhiri, me ana wahine. Nā, pene ki ana. Pene e reka ana te rākau o Rāhiri, kore kore, potere pai ana ngā poti o ngā tupuna raka, ne? Ā, tino Māori tera koro. Nā, kia ahatia, kia ahatia. Nā, tera korero tera. E, e, ki taku tira, ahau nei, kani taku kuare. Moana koe, ka tapahia atu wena. No, waiho atu mo te hunga rangatahi. Nana i aku koro tuturu, okay? Kawakangia tenei. Kua rite koe ki a Kingi Ihaka ra. He mihi tera, he mihi. E tana pātai mai ki au, haka Māoritia mai tēnei kōrero, e ko tāna, Jack, Jack on the deck of the ship. Oh, ka roa au e raporapo nei me pēhea hoki te huri i tērā kōrero i te reo Māori. E ko tāna, Haki, haki, i runga i te teke o te hipi. Koe wena ko ngā mātauranga Māori. He mātauranga Māori tēnā hei tāu, nē? Nō reira, e tika ana i te mea, ko tāu i kī rā, taua reo, koe tēnā ko te reo ngaro nei i tēnei rā, nē? Ngā tamariki, moe ana ki te kōrero mō te pāngarau, te mea, te mea, te mea, tae kau mai anō ki te kōrero mō ngā take pēnā me tēnā, e kore kē e taea e rātou te kōrero, nē? Ka mutu. E tika ana rānei kia mōhio rātou ki te kōrero? Ki te kore, e tika ana kia mōhio. Ki te kore, na kua huri anō ki te kōrero Pākehā i aua take rā. Ko tēnā ko tētahi mate i roto, e kia atu, anyways, tērā, tērā. Reo Māori ngā horopaki katoa. E kore ki au e aru haere i wō take e taha e aka tapu. Ai, piki atu ana ki ia, ki ia. Nā te mea e kōrero pūtaiao ana. Ko ngaro noa iho tātou. Ko ngaro taku poti. Oh, no, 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 no. Me rapu ake, me rapu ake. Kua pā mai te mate wahine ki taku kōtiro. Ko te kupu i mōhio a Hariana kei konei a Whaea Moe Mane, ko te kupu i mōhio ai au mai rā anō, ko te mate wahine. Hoi, i āianei he kupu anō e kōrerotia ana ko te īkura, ko te wai atua anō te tahi. Pai ki ahau ērā kupu engari he tika, ki taku hakaaro ko te kōrero mate nei he kupu pouri, he kupu haka kino, kaua tēnei āhuatanga o te wahine e tirohia he mea kino. Hoi hei tā taku whaea ko te kupu tika ake i rongo ai ia mai rānō. Ko tō mate. He pāpaku rawa pea taku mōhio ki te tikanga o te kupu mate nei, he pēhea rānei. Ko, i roto i te whakarauora i te reo, ko te tino hiahia kia whakarauorangia anō ngā kupu tika mō roto i te reo. He maha ngā kupu ko whakamāoringia kē tātou tētahi āhuatanga Pākehā, ā, ka karanga, he maha ngā, he maha ngā āhuatanga e pā ana ki te wahine e karangangia ana he mate. Me he nāno, ka pā mai wēnei mea ki te wahine, he mea kino, he mea whakamate i tētahi whakaaro. Nā, ko hau tētahi tino, tino um, tautoko kia whakahokia mai wērā kōrero te ikura, te, te wai o te atua raini, ka mutu me ngā tikanga katoa mō te whakanui i te wā e pā mai ai tērā ki te wahine, i te mea, horekau i te mate, ko tērā te, te putanga o te toto o te wahine, ko tōna tae ki tōna uh, tū wahine nei. Nā i roto i tēnā tū wahine ka āhei ia ki te whakaputa i te uri o ngā rangatira. Nō reira, e aha kē i meangia he mate wahine me he nāno he mea kino. Ka whakahokia mai wēnei, ko, wēnei āhuatanga kupu ki roto i wā tātou kōrero, koe tērā tētahi wāhanga o te whakahoki mai i te mana o te wahine hei whakawhānau i ngā uri. He aha te kupu ka kamahia e koe mō tērā momo e whai moe? Ko te ikura, te nuinga. Nā. I a koe e tamariki ana, i pērā anō? I a mātou e tamariki ana, e mate wahine, e mate, e karangangia ngā mea katoa, he mate. Āe. I roto i tērā, he whakaiti tērā, he nui ngā wāhine ka tino kore pai tā rātou noho ki tō rātou ake tinana me ngā mea e pai, e pā ana ki te tinana i runga i te mea kei whakapaengia e mate kei runga i tērā. Moe ana koe i ngā wā o mua, mate, mataku kīhau nei te tangata i te wahine, i, koia i whakahuangia e mate ana, e matengia ana ina, engari ko tērā he whakaora kē. Yeah, no, but i a mātou e tamariki ana i pērā. And then ka puta ko ngā tino kōrero tāwai nei, yeah. Yeah. Harau te wahine. Ne? Ne? Yeah, e sure ana koe? E, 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 e moe pātai. Tāu whakaaro e ware ana ngā tama tāne ki ngā mate pēnei i ngā wahine nei? Ā, ka, well, kāore, kāore, katahi anō ka māia ki te kōrero ā, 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 ā hāpori nei. I te wā i a au e ako ana i te intermediate, ko tāku mahi e ako e te rerekē, te ahunganga mai, mai te tamaiti me te kōtiro ki roto i, i te ao o te um, tupu ake, tupu ake nei. Nui ngā tamaiti me ngā tāne Whakamā, whakaiti rānei, whakatoi ki te, ki ngā kōtiro nei, ki ngā wāhine nei i te tīmatatanga, you know, puta mai ngā titi me wērā mea, ā, ko konā whakaitingia, mēnā anō, oh, you know, i pā mai tētahi um, me, mea kino. Āe, yeah, yeah. Āe. Āe. Te taunu anō hoki, āe. Yeah, kia ora. A koe tērā tāku tino, tino whakaae, kia kawe karangangia ko te mate wahine. Yeah. Mea nui, te, i te mea i roto i te kura, kua tapaina ki tērā ingoa, te mate wahine, i ngā kaiako e kōrero ana mō tērā āhuarangi. Nō reira, kua mōhio i a nei nā. Koe tēnā ko te kupu i tupu ake au, he mate. Mehemea i puta ohorere mai tēnā take ki taku whānau, he kōtiro hoki wāku. Mehemea i tae ohorere mai tēnā take, ka mea toto e taku wahine, no, he īkura e aha rānei. Ko, ko Kowhete, ko Tohe atu ki a, ehara kē tēnā i te, i te kōrero. Āe, no, e hari ana rā, e, e, kua, kua puta tētahi akoranga mō tātou i roto i ēnei āhua. Nō koutou te mate, mā koutou e kōrero. Āe, āe. Mehemea mate. Kāore anō kia pānui i tērā pukapuka te Awa o te Atua? Ā, ā, tāua. Engari me, me, me titiro pea ahau ki tēnā. Pai tērā whakaaro, whakahoki mai ngā kupu. I ahau i te haikura, i mātou ngā mea Māori, i haere au ki tētahi haikura Pākehā, horekau wharekura i tērā taima. Naka ki wētahi o ngā hoa kāore i te mōhio ki te reo Māori, oh, hea tērā? Ki mātou, oh, your mate, got your mate. Whakapākehā. Engari, yeah, oh, pai tērā, nō reira ko te ikura me te Awa Ka patu i roto, cause ko hau tētahi o ngā referees o, o Ngā Huia i te wā e mahi ana i tērā pukapuka, ka roto, i roto i te wānanga, i mua atu i tana mahinga tērā, ko tīmata kē ā, wētahi o mātou i te wānanga, mehemea he aha rānei he tikanga, i whai tikanga Māori tērā, mō te taenga mai o ā, tērā wāhanga ki te, ki te kōtiro. E, ka kite mātou, āe, i tino whakanuia, i tino whakanuia, horekau whānui, engari whakanuia e te whānau, i te mea ka hari te whānau, ā, nei tētahi anō ka puta ngā uri a te wā. I whakanuia mō tērā, i whakanuia ā, te tū o te wahine kua, kua whakawhiti mai hei wahine. Pai. And i roto i tērā, ā, he wā ka puta te uri. Nō reira, i tino, i mihingia, i karangangia nau mai e te, e te wai toto, Kia ora. i wērā momo mea katoa. Ko ngaro ki roto i a tātou ake o roto o Ngāpuhi nui tonu nei, wērā momo mea, engari, haere ki te wānanga o Koha. Tana, tana um, hinekōpū, tā wāna wānanga, ko ia e kōrero ana i me nei. A he tū anō ai tana taua hui? O, ngā, aua, aua. E, e, tēnei, tēnei, tērā wiki, tērā wiki. O, māu whakamohio mai a hea Ka pai, he huarahi pai tēnei haka nui te wahine i runga i tōna ake mana, motuhake, motuhake ake, ne? Ai. Kia wāhi hakawhānuitia atu te kōrero nei, Ina hoki kore ana tātou mō ētahi o ngā kupu nei, taku pātai, e, nā te mea kei ētahi o ngā kura nei ahau e mahi haere ana, e tika ana rānei wēnei kupu kia akoina ki ā tātou tamariki? Me ako, kia mōhio e rātou he, he wāhanga tēnei o te tupuranga, ia, e, e, Te huruhurutanga te o te huruhuru, taitama. e, e, ērā mea katoa, āe. He mea Māori tērā, Āe. āe. Nā, ko taku āwangawanga, e rongo ana ētahi o ētahi o ngā kupu nei, oh, he kupu pēheke noa atu. E horekau e moana mehemea e kōrero ana ētahi o ngā kaiako nei i ngā kupu tika rawa mō ngā wāhanga tapu o te tinana. Honohono ana te taima te ngā pātai ki ahau e roto i runga i taku kaupapa ipurangi me pēhē te kōrero i aua wāhanga o te tinana ki ngā tamariki. Mea atu nei, hono ko ngā wāhanga tapu o te tinana. E pai ana te ako i ngā tamariki, he tore te tore? Tēnā pea ka tīmata mai tēnā i te kāinga, nē? Ina kore a koe nei i te kura, nā te mea te nuinga o ngā tamariki nei, horekau kē reo Māori i te kāinga. Nē? I mua, pai noa iho e waiho mā ngā mātua i te kāinga wera mea e kōrero, ka mau i ngā tamariki. Engari ānei, kore kē ngā tamariki e mōhio, ka rapu kupu rātou i hea rānei, aini pea he aha rānei ngā kupu ka mau i a rātou. Tēnā pea mā tātou anō e āta, e, e, e hakauru atu ki roto i ngā akoranga. Engari kia moe ai koe, te nuinga o tēnei mea te kōrero mō te tinana, horekau i tapu i mua. Ko te tapu o te tinana, o te wahine ko ngā ū, ko te tapu o te tāne ko tana mātenga. Nā, wētahi atu, ā, kōrero semeseme noa iho nei, rawe rawe, ērā momo kōrero, Ā, horekau i mea, horekau i whakatapungia. Nō, nō te tae, taenga mai o Karaitiana, kātahi anō tātou ka whakataputapu haere i ngā mea katoa. I te mea ko te nuinga o te kōrero mō te tinana, nā te kōrero mō, mō ngā wāhine nei, e kōrero ana mō te oranga o te uri. Te tino kōrero he hāngai kē anō, me pēhea e ora ai te hapū o te tangata. Koia e kōrero ngā te ingoa hapū. Ko te hapū o te wahine, ko tōna koha, ko tōna takoha atu ki tōna hapū. Ko tana whānau, nā, ka whānau mai tana uri, Kia pai ai te ora o te hapū. Rawa, rawa nei i whakakoretakengia, i whakataputapungia. Me horekau hakamā i runga i ena kupu, ne? Horekau rawa i hakamā, yeah. E mōhio ana au, ki te mea ka whakarewa atu ai tētahi karaehe hei hako ai i wēnā momo kupu o te tinana, oh, ka tino hiahia ngā tauira katoa ki te tae mai ki tērā karaehe. Ki te ako i wērā momo kupu. Ka mutu. Ki te kata raini. Ki, ki te kata nōki. Ki te kata nōki. Engari e taea, ko hau te kaiako i tērā āhuatanga mō ngā taitamariki nei, ā, e taea ina kore koe, ina kore koe, ā, matua nei, kore koe kaiako nei, e huna ai wētahi o ngā kōrero. Ina kōrero tōtika atu, kia tika, kia pono to kōrero, engari ina, he nui ngā tamariki e anga mai ana i ngā whānau, he rerekē katoa ngā whānau. Nā wētahi o ngā, o ngā āhuatanga e kore taea e rātou te kōrero, ko tāku. I waiho au e pouaka kia tuhi rātou ngā, wā rātou hiahia katoa, ka tonoa mai ki roto te pouaka, ā, nā, kua muri atu, māu e whakautu, e tari rānei ki roto i wō akomanga. Oh, pai tēnā. Hei mahi tō kura, pai au ki tērā mahi. Ki te aha? Ki te kōrero? Ā, kōrero i tēnei take. Āe. Yeah. Kore au ko te huna. Ia, kaua e huna. Ina kōrero pono atu, me ka kite koe, ke whakaaro mai ana now, kei ia rangi o taku tinana tērā. Ana pai noa iho. You know, ahakoa mō te huringa o te, o te tamaiti ki roto i tōna ao tāne, wērā momo kōrero katoa me kōrero kia mārama i rātou e aha, e aha ana tā rātou tinana, and he aha te take e pēnā ana te tinana. Hei, hei tāu whaea, e taea ana rānei te hoki atu ki te wā kāore i tapu ngā mea katoa o te tinana? Kua. Kei a tātou te tikanga tōku whakapae. Kei a tātou te tikanga, i te mea he rerekē ngā kōrero iāianei mō tō tiaki, te, me tiaki koe i tō tinana, Te, te take i, i tapu ai ngā ū o te wahine, i te mea kei reira te whāngai o te uri. Um, you know, o te ūkaipō, ērā kōrero katoa. Um, so me ako koe te tiaki, me pēhea te tiaki i wō ū, kia kaua, and i tēnei wā, he take nui tēnā, i te kaha nui o te hunga e patu ana i wā rātou wāhine, and e memeke ana i ngā ū me te mātenga e pēhea e ora ai ngā uri. So me kōrero tātou i ngā take e pā nei ki te tinana. I, me, you know, and wētahi o ngā tāne e pūhaehae ki te wahine te take ka huri ki te patu i runga i te pūhaehae i tā rātou kore mōhio he aha ana, ke, you know, e pēhea ana wēnei mea katoa kia, kia rātou ā tāne nei. Pe, you know, te tupu o te huruhuru, ngā mea pērā katoa. And me te tiaki i te wai tātea. You know, ina kore tiakingia te wai tātea, e kore ngā uri e puta. Engari, engari e tika, tika, e tika wau kōrero. Hoina te mea, hanga, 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 horekau e hanga huahua nge ana, ko te kai hakatō i te kākana. Horekau tērā tangata e kōrero nge ana. Ne? Ia, e well, koe tērā taku, mea me kōrero tērā. Yeah, me kōrero tērā. Kōrero te wera mea, ko te ina mea, kore, kore kau patanga o wēnei mea, ki te, mena kore, e tae te haka, te kai hakatō i te koko kākano, Yeah. te mai e wera mea. Ko te rawa, rawa te hauora tāne, me te, oh, kia koe, rawa te hauora tāne kōrero whānuitia ana. Yeah, ina, ina kaha Te tāne ki te kore tiaki tana tinana, ko kore e whai hua te wai tātea. Ina kore, you know, ko infertile. Um, and e maha ngā kōrero pērā, e lawa e kōrerongia ana ki te, ka kōrero tātou ki te hauora mēnā nō, you know, anei, you know, te kaupapa, engari ko ngā mea ake e whai take ai tātou ki te, um, ki to tātou kaupapa me ora te hapū, kei reira te mana, kei reira te oranga, Well, me ora te tāne, me ora te wahine. Yeah. Yeah. E kite au wetahi, well, taku tuakana, Hiakarangi tau e mārena ana i tana wahine. He take i wehe rāua, te kore o tana wahine e whakatae ki te whānau pīpī. E mea pouri tērā. Me pēhā wērā mea, ne? Me pēhā. Te aka tika wera mea kia tau te ngako te. Yeah. Nga aroha pai au ki taku tuahine, te, mm. te wahine o taku, taku mm. tuakana. Te mea tana kaha tana hihi kia whai tamariki rāua. Ngari, mm. kore kau i pērā, nā, ka, ka wehe rāua, mm. mo taua taka. I, ka whai tamariki ia i muri atu i tana wahine hau? Mm. O potere pai. Oh, ai. Patere pai. Ia, potere pai. Potere, Ako mau taku kupu. Ko te ko te raruraru, ne? Kia mārama tātou te rerekē o te pōtere me te patere. Koinei he mātauranga hōhonu rāwene. E mea ana ako ko wai te tangata, ako tamariki, ka rongo i ēnā kōrero, ka rerekē tana titiro ki ēnā mea. Nā te mea ko ēnei mea e kī ana hau, mea tapu, wāhanga tapu o te tinana, nā te mea tupu ake i roto i ērā tikanga nei, tēnei mea te, te tore o ērā tū mea kaua e kōrerotia noatia. Engari, hei tāku ākonga i ngā mea tamariki nei, ka rongo i ēnā tū kōrero, ka rerekē tā rātou titiro. Nā te mea ki te tangata i tēnei rā i roto i tēnei ao, ēnā mea katoa hono, e mea, kua meinga e mea mātakitaki noa iho mā te tangata, ko ngā ū o te wahine e hakatore i tana rā hono. Engari, pēnā e whiwhi ana ki ēnā, ā. kōrero hōhonu, ka rerekē katoa te titiro a te tangata. Ahakoa pēnā kāore anō ia i reri noa kia, kia mea, kia ū tika ia ki wena tikanga, kei konā. Mō te wā, ka whai hakaaro ia, ka rangirua ana hakaaro, ka mōhio he taha hōhonu kē atu anō tō taua mea nei. Koe tērā ko te mate o te, te, a tātou te tamata ana, kei rua kē wā tāua, wā tātou mātenga. Te matenga kotiti, horekau tāua e. Tika ana. Tika ana tērā kōrero, ara, ara. Mehemea i whiwhi ahau ki wēnei kōrero i tae mai au e taitama ana, ka rerekē taku titiro. Āe. Nei, ki au nei, ena me, tena mea te u, hono tona tikanga haka harihari i au. Engari ka rongo au, oh, e whāngai i, i, i te uri, hei oranga mo te hapu, a tōna wā. Oh, ko mataku au ki te. Whāwhā haere. Ko mataku au ki te. He wā, he wā momo tērā. He momo ora hoki tērā. Āe, āe. Ka pā atu te runa rā, ko mata, āe, tiakina au i aku uri. He pātai tāku ki a koe whai moe. Kua rongo ahau wētahi o ngā kōrero. Kōtiti. Ka pai a. He nui ngā kōrero kua puta mai mō te maramataka. He kōrero kei a koe mō te hono o te maramataka me te ikura? Wētahi o ērā momo kōrero? Horekau i tua atu, i te mea, koe tērā, ko te, te mea ā-marama, ko te huri o ngā mea katoa ki runga i te wahine e pā ana ki te maramataka. E pā ana hoki ki te biorhythm o te wai. And ko kore ki wērā kōrero kei roto i a tātou i āianei. Tino pā atu ana, ina mātakitaki, ina tiro koe ngā āhuatanga e pā ana ki tēnā kōtiro, ki tēnā kōtiro, ki tēnā wahine, ka titiro koe ki te maramataka, kite koe e anga tōtika atu ana ki tērā. Pai. Tētahi o waku whanaunga, Birdie, e whakahoki mai ana ia i wētahi o ērā kōrero, kaha tana akiaki i a mātou, o tō mātou reanga ki te ako i wērā momo mea, mō te hauora te take, kia tiaki koe i a koe anō, kia mōhio koe ki ngā tāima me whakatā. Āe. Me āta tira, kei runga i te maramataka o Hēni, Hoterene, ko whakamāramangia kē ia, ia wāhanga, ia rā. Yeah. Yeah. And i roto i tēnā, ina, ina ako te wahine i tērā ka mōhio āhea ia e kī rōnga, ia, when mahinga ana i runga i te app, um, kia mōhio ia tana piringa ki te maramataka āhea ngā wāhi pai mō tōna mahi. Āe, e tino tōtika atu ana ki tērā. Tae Engari, pau, you know, i roto, sorry, i roto i, te, i ngā maramatanga, you know, ka haere tātou ki roto i a Waitangi, ki runga i te, te pou o Rahiri, kei kona e heke ana i ngā uri, mai tana ure. You know, e kite ana koe, rawa, rawa i te whakamā, um, ngā pare o ngā kāinga, ko te, you know, ko te pahaha o ngā wāhine, e, e, u, tō uru atu ki roto, kei reira te horekau, Koe tāku i mea atu nei, nā Karaitiana i haka tapu, i haka pōrearea i wā tātou whakaaro mō, mō tērā āhuatanga o tā tātou tupuranga. Nō reira, kia au me whakahoki mai kia mārie ai te noho o ngā wāhine, o ngā kōtiro, ā, i te wā e, e, e rere ai te, te wai atua, kia mārama ai ngā tamaiti he aha te take o tērā, engari kia mōhio ai ia he aha ana tōna tinana anō hoki mō te wā. Nō reira, he kōrero tūturu tērā, te wai atua? He kōrero tika tērā? E, hore, tērā e te mea e whakamahingia ana ko te, i tēnei wā, i runga i ngā kōrero a, a ngā huia mā. He, he maha ngā wāhine kaha ki te tautoko i wāna rangahau me wāna kōrero. Kua rongo ahau i roto i Tūhoe, e kōrero ana rātou, rere ana te awa o te atua. Awa atua. Te awa o te atua, yeah. Ko te pai o tēnā, e, pena ka meinga tēnā he wai atua, ka titiro atua kē ngā tāne ki wā rātou wahine. Oh, kia ora, me pēnā. Pena, āe. Kia ora. E kore e tirohia ā rātou wahine pene me te mea he taonga noa iho. E hia tō kaurua roa ko tō wahine e moe ana ha? Kotahi anō tau. Honeymoon period, nē? Honeymoon period. Nō reira, koe pū anō. Pena e meinga ana. Atua. Āe. Oh, e rongo ana ahau i a Tūmatauenga i a koe i tēnei wā. Oh, nē. Nō, e rongo ana koe i a, i a Ōrongonui i roto i te maramataka e pā ana. Kia mua kei te taipau kia hōhā ki te maramataka Māori. Mua kei te hara take, i mua, you know, ā tātou tini hui mō ā tātou mahi. Wano, kua pātai atu koe, ā, āhea tēnei, āhea tērā, nā, ko rapu koe mena wātana koe taua rā. I āianei, ngā hui katoa e hakaritea ana kia tū i taua rā kotahi i roto i te pokoko ua maramataka nei. Ko te rangi tonu nei, ko Whiro. E, e, e ai, e ai tā taua maramataka, koe tera ko te rā i roto i ta marama, tino whitawhita ngā roro. Ētahi rā katoa toe ngoikore ke ana, oh, kua kore ke tū he hui. I āianei, nā, kāore aku pātai, ā, he tuai kua mōhio ki au. Ko, ko pātai ki au ki ta marama, ki ta marama. Oh, tēnā koe ringi mai nei mō te, mō te hui nei, āe, ā, ā tēhea marama, ā Oketopa, ka pai, kua mārama ahau. Kua mōhio ki au he aha ta rā. Tika. He raruraru e tupu haere ana konā mō tātou. Ā, me hau anō hoki. Me hau anō hoki. Me hanga tohatoha anō ngā hui nei ki ētahi atu ngā rā nei. Me aroha tātou ki ētahi atu ngā rā nei, nē? Koe tērā te āhuatanga o te titiro ki tētahi mātauranga mā roto i te ao Pākehā. Oh, kia ora. Tika. Tata tonu, me hau, ahakoa wērā mea katoa, titiro au ki ngā maramataka o Pāpā, o taku tupuna. Nā, kei reira te mātauranga mōku. Engari rawa ia i mutu te mahi O, i mea, o, kei kawe tātou e hui tēnei rā, kei kore koe e whai whakaaro. Ā, engari ko pēnā kē ānei, nē? Yeah. Mehemea he rā ngoikore, ā, kaua tātou e mahi. Whakapae ana au, you know, tērā te mea te hopu mātauranga, nē? Mai te hunga kore e whai mātauranga mō tērā ka hopu atu. Mōna koe i te wā i tīmata ai te kōrero mō te whare tapawhā, tata tonu kia whawhai mātou ngā Māori, i te mea hakatūngia mai tērā hei Tauira, hei tauira noa iho, engari ka tāhi, ka tino poua ngā Māori, kore e whai mātauranga mō ngā tikanga nei, kaua koe e rerekē i a Whare Tapawhā, te mea motuhake, te mea Māori. Yeah, He aha i pērā ai? I te mea horekau rātou e mōhio ana. Pēnei tonu nei anō i te reo nei, nē? Kua hakatakotongia ētahi ture. Tēnei mea he A, tēnei mea he O, engari tēnā tū ako he ārahi kau. I te wā e ako tonu ana koe, nē, me pēhea te kōrero i tētahi reo. Ko te mea kē, moe ana tātou, ka hoki mai ki te kāinga nei, oh, e, pakaru katoa wērā ture i ngā wā katoa. Ko te raruraru, ko ngā iwi ka puta mai me ēnā mātauranga, e totohe ana rātou, koia tēnei, kāore i tua atu. Hei, kia mōhio koe, Ka tīma e tino pono. Nā, tēnei mō te haka me te whaka. Oh, we. Tēnei kōrero. Ka nui ngā kōrero whaka mō tēnei rā. Ka tahi te hunga tūturu Ngāpuhi me haka, haka, haka ngā mea katoa. Me atu, nē, me hakaaro, hānau, ko tāku hak off. Mea mai kia me H nga mea katoa. Kia ai. Me te, ina mōhio koe te tō reo Māori, wētahi e hakaaro ana, āpōpō ko whakarongo. Engari ka pērā hoki wētahi o ngā mea Tūhoe ka kī rātou, ehara i te mea ka poro i te G i ngā wā katoa, ka noho tonu te N ki roto i te nuinga o rātou. Koira te pai o te reo. Pēnei tonu te reo Pākehā. Kōrero ana tātou katoa i te reo Pākehā. Kāore e kore hē katoa ana ngā ture reo Pākehā. Well, ko taua āhua rānō i tīmata kē mai I runga i tētahi pātai mō te aha nei rānei, kua wareware kē ahau, oh, te mate wahine. Te Pai o te wānanga Te Māori. ikura. Te pai o te wānanga Māori tēnei. Arā, ko rāua te tini i tāku kupu mate. Tiringa I te ikura. mea, i te mea. Nāu tonu tērā kupu? Rongo au wena me, i pukuri au ki taku tuahine, Te mea ko mātou ngā mea kei runga i te mahinga, e mahi ana, ko taku tuahine, Noho mai ana te noho noho ana te whare, ia, ia, karo ana. Mā mai haka te take taku tuahine, i te whare noho ana i ora kau e mahi ana. Mate tāna, mate hauare, koe tērā ko te, koe tērā ko te take. Mate hauare. Yeah, well, He kuare nō te, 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 i au, i au e tamariki, noho rau i mea mōhio ana. Tautai. Kia, kia au nei, Koia tēnā, ko te takaitanga o wā tātou kōrero i tēnei rā, mā Rani tētahi kōrero a taku karani e pēnei ana, Kāti anō i runga i te kupu kotahi ki te hunga mōhio. Ka pai. Pātai tuatoru, whakamutunga hoki. I puta ngā amuamu a ētahi kaitōrangapū Māori tata ake nei mō te roa rawa o ngā whaikōrero i tētahi hui. Te hanga nei he hui motumotu kē, ehara nā te Māori. Hoi, te roa o ngā whaikōrero ka hōhā ētahi ē kua riro kē te kaupapa i te Māori. E te taumata, he aha te roa tika o tēnei mea? Oh, nā, kua, kua hāngai atu ki tō amuamu ināianei nei. He aha te roa tika o tēnei mea te whaikōrero? Oh, e pai tēnei take. Whakatikahia Pai pea tēnei te pātai. pātai, nē? I riro ki ngā tāne Māori, nē whaea moe. Ngā tāne i tū ki te whaikōrero. I hia ngā wahine ki te tū ki te waiata hei karo i te roa o ngā whaikōrero. Pono, pono. Waia, engari ko te reanga kei te tupu ake e kore kē rongo i te waiata. E mea ana, me mutu i konei. Tō kōrero teka nei. Tērā momo, e kore rongo i te mea, kore rongo i te whakakoretake o whakakorenga o te whaikōrero. Ko te kaupapa o tēnei Pātai, koia tērā ko tērā hui nui i Hakature i te kāwanatanga hei muru i te hara e pā ana ki ngā dawn raids ki a rātou mā o Te Moananui-a-Kiwa, nē? Nō reira, koia tērā rātou e mea ana, ehara i te wā, ehara i te wā mō te Māori, he hui mō wērā atu o ngā whanaunga. Engari nā ngā Māori rātou i manaaki, nā ngā Māori rātou i tiaki. And e mōhio ana, e mōhio ana, ani pea tēnei pātai tukua mai e te hunga horekau e te Māori, horekau e te Pasifika raini. E te mea he nui te hunga o ngā moutere kaha ana ki te tautoko nā te Māori rātou i manaaki i tērā wā. And mei koutou mōhio ana ki te Black Panther movement, motuhake Māori me te hunga o te Pasifika i noho ki roto i wērā, ki te manaaki, nā ko wai tēnā i mea e, he roa rawa ngā kōrero o ngā Māori, he roa te kōrero, pēhea, ko te pātai tino tika, pēhea te roa o te aroha o te tangata ki te tae atu. O tāku wale ana, a hea rātou, ko te unu tā rātou, hea ke tātou te iwi Māori. Ai, unu ni atu, tika, tika tēnā pātai. Ko wai tāu koroni? Te hunga i whakapāha ki ngā iwi o te Manga Makere. Kei rīria pea hau e koe whaea moe. Āe. Engari i whakaae ana i te tangata i tuku i te pātai rā. Mehemea ko te kaupapa, ko te kaupapa tuku whakapāha ki ngā iwi moutere, me whakaaro te tangata Māori ki tōna tū i roto i tērā kaupapa. Ehara tātou i te mea, te mea Matua o te hui rā, nā reira, kaua e kauhau e whai kōrero mō te, kīhai au i mātaki i te kiriata, engari whakarongo nei ki te wairua o te pata, kaua e kauhau mō te kotahi haora. Ehara te hua o tēnā, mā te roa ka aha. Taea ana wētahi kōrero pai i roto i te kōrero poto, poto me te reka. When, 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 i ngā rā i mua, Whārima rā, e kōrero au kia tae ki te tutukitanga o ngā kōrero ki te haka kotahi te, te, te katoa i te kaupapa. Koe wena ko te ahakoa pēhea te ora te tatunga o ngā kōrero i te katoa, i te tautoko i te katoa, koe tērā o te tatunga o. Mm. Rawa, oh. rawa, yeah. rawa i ara ia, no. te roa te poto raini o te kōrero. No. No. Na hoki mai ki roto i tenei ra. Ko te, ko wenei ra, kuare ana au ki wenei ra. Tika. E haka pono ana au tātou katoa ko noho ki roto i tētahi hui kua kotiti ngā hakaaro i te roa kē o ngā kōrero, nē? Kua tuarua ia ngā kōrero. Tuatoru i tana tau. Ai, ai. Nō reira, ko te pātai, horekau kē, nā tēnei mea te whaikōrero, ko te whai i te kōrero. He nui te hunga e tū ana ki te whaikōrero, horekau kē e whai ana i te kōrero. Ka tū mai tēnā, ka tū mai te mea i muri mai, ko waua kōrero rānei. I te āta whakaaro, tēnei e pā ana ki ahau nei, ki te tū, ki te whai i te kōrero, ko ngaro kē tērā āhuaranga whakatakoto kōrero. kia whai mai ai koe i wōku kōrero, ko tō mahi e, e, e whaka ā, tinana atu i waua kōrero. Tērā te, pea te pātai tuatahi. Tuarua, ā, mehemea ka tū te tangata ki te whaikōrero, ki te whakatakoto i tētahi kaupapa, koia ki tōku whakaaro e hē nei tātou i tēnei rā, tīmata atu i konei ka taki haere koe i tō kaupapa. Tēnei wā, oh, nei, i haere mai au ki te unu i te hē ki ngā tāngata o Pasifika, o ngā motumotu nei, Me he nano oti atu ki tērā, engari me āta taki haere, me whakapapa atu i te take i pā mai ai tēnā āhuatanga ki runga i tērā, i tērā iwi. Nō reira, ki ahau, pēhea nei te roa o ngā whaikōrero mō tēnei take, koia tērā ko te mea tika. Nē. Me taku mōhio i te hunga i haere mai i tiakinga i Awarua nei, me te, me te hunga i haere mai noho ki roto o Kaihau nei. He maha te hunga o ngā, o, o ngā moutere i haere mai ki roto i a tātou, nā tātou rātou i manaaki kia noho pai ai ki runga i tēnei whenua, kia mutu ai te mauheretia, kia mutu ai wērā āhuatanga kōrero. Ā, nō reira e āhei te Māori ki te, ā, ki te noho, ki te whai haere, ki te whakapapa haere i tōna noho tahi ki te ngā hunga atu o te, tōku whakaaro, ahakoa wētahi, kore te take ngā kōrero, engari, ia, he, ko te tikanga o te tikanga, ā, e, e tika ana. Yeah. Ki taku pānui hoki, te mea i, ā, I hanga riri ai ētahi o ngā iwi rā ki, ki te Māori rā, i te mea i riro katoa ngā kōrero i te Māori, ka waiho he pitopito kongakonga noa he kōrero mā taua hunga, hei tangi tika atu ki te Pirimia i, i taua poro. Nā, ka tana i te mea, pēnā ko te Māori, pēnā e huri muri kē ana, pēnā ko te iwi Māori kē te kaupapa, kua tū mai ētahi nō ngā moutere o, o Hiarangi, ki te taki kōrero mō, mō, mō pērā rawa te roa, nā, kua tū atu te Māori, nā, Kua tūpehupehu atu te Māori ki te hunga o tāwāhi, nē, moe ana tātou. Na, kua whakamoea te nawe ki tēnei taha, kua tīmata mai he nawe ki tēnei. Engari te pātai, he aha te take i pērā ai ngā dawn raids? Ko, ki au nei, ko te pātai kē, e, kia hia te roa o te whaikōrero, ka, ka tika tau, ka tika taua roa. Ka tika taua roa. E, kaua pea tātou wareware anō ki au he tūranga motuhake tō tātou, tō te Māori i roto i tēnei motu. Nō reira, ahakoa he aha te kaupapa, kaupapa Pākehā rānei, motumotu rānei, e, me hakamoemiti kē ngā iwi nei, kua hakai tātou ki te manaaki i tā rātou kaupapa. Ki au nei, ko tēnā ko tahi mea hōhā ki au, ka haere mai ngā iwi nei ki te īnoi mai, oh, e pai ana koe ki te manaaki ta mātou kaupapa, engari e mea nei te hāora, mea nei kia pēnei te roa, kia mea nei ngā, kia pēnei te ngā miniti e hoatu ana ki a koe. Ka hōhā au ki tērā, e, ki au nei, ko te mai, ko te mea kē mā tātou, kia kaha ake ko tātou ki te tohutohu i ngā iwi nei ko wai mā ngā tāngata tītika ki roto o aua tūranga whaikōrero nei, E, he pātai anō tāku, poto noa ake nei, engari e, te, te papai hoki o ngā kōrero nei, ka pēhea, he aha te mea nui? Moe ana tātou ētahi tāima e tika ana kia roa ngā kōrero. E tika ana, engari e kita ana anō koe ko hōhā kē te iwi nei. Nō reira, me pēhea te hakatau i tērā? Me aroha ki te iwi e noho hōhā mai nei, ka poro ai koe i ngā kōrero, ahatia, moe ana koe, e tika ana anō kia roa atu ngā kōrero. Ka hoki aku mahara ki tētahi kōrero i hakarongo ai ahau i runga i te rīpene mō te hakatuwheratanga o te whare wānanga i Tāmaki Makaurau, Waipapa, nē? Ko Waipapa pea? Āe. Nā, ko Haki Wihongi, i reira e haka, e mea ana, e kōwhete ana i ngā iwi raka mō te roroa rawa o ngā karakia i taua rā. Ko Hōhaka tō te iwi i reira. Nā, koia tēnei me tana reo Ā, mea, nui raka, oro, e oro ana tana reo i te takiwā, i tana pukuriri ki a rātou. Nō muri mai ka tū mai tētahi o ngā tohunga o Ngāti, ā, te iwi o Rotorua rā, Te Arawa, ki te haka hē i ngā kōrero a Haki. E mea atu ana ki a ia, he haka tūwhera tangata kaupapa i tae mai, mauria mai ana hau, ngā karakia, ngā takutaku, ngā tini taonga i mahue mai ōku mātua ki ahau, hei haka nui, hei manaaki i te whare nei. He aha tātou i poro ai ā tātou koro? Ki a au nei, e hanga tika ana nō te tangata rā. Ko te mate kē, ko hōhā kē tātou. E horo rawa te pā mai o te hōhā ki a tātou o tēnei rā, nē? Nō reira, he aha te mea nui? He aha te rangatira mō te whaikōrero? Ko te hōhā rānei o te iwi, ko te tika rānei o te, o te kōrero. Te tika. Te tika ki au. Um, ko wai te tangata e hōhā ana, ko te hunga e noho, e noho ana. Mehemea e reka tonu ana ngā kōrero, koia e mōhio ana, koia te mea tika, nō reira me mahi i te mea tika. Ki au tēnā. Um, hei aha ngā mea e hōhā haere ana? Ka pēhea mehemea kāore take o ngā kōrero, a te kaikōrero? I ko, e, a koe nei, kei ko i a koe rā i a e, Tau Henare Raka, ka pēhea mehemea ka rora o ngā kōrero a tētahi? Mm, ko poro e koe ngā kōrero? Ko koe rānei te mea e poroa ana ngā kōrero e ētahi atu? Ko mātou mahi ana i tērā mahi. Kāore koe te mahi ana i tērā mahi, ā, ka pai. Ahakoa, ahakoa te koretake o ngā nuinga o ngā kaikōrero i Tauinui, horekau e pāpāhinga nā rātou ki te kōrero. Ko tōna, ko te, ki ahau nei, ko te tohu o te kaikōrero pai, koia tērā te tangata ka pānui i te rūma, ka ka reka i ngā kōrero, e kore tētahi e hōhā ki wana kōrero. Ka rata katoa, ka aro, ka kapo i te aro o te whakaminenga kei taua hui, ana, ka ka rongo katoa atu rātou. Kei te mea kei tēnei wā, e hia ana ngā tāngata katoa i te instant fix, kia Kia, you know, the 3 minute noodles. 3 minute? Ai, ko, you know, kia oti ai. So, ka, ka karanga koe i tō manuhiri, nā, māu te kōrero, māu te kōrero, māu, kaua e roa atu te hāwhe hāora. Ka tā mai te manuhiri i te iwa karaka, hāwhe iwa raini, kapu tī i te, ko, te hāwhe tekau. So, kotahi hāora e hoatungia ana mō tō whakatau i te manuhiri. Rawa kē tērā wāhanga e, e kore e taea te whakatakoto i te kaupapa, te whakatau i te tangata, te āta whiriwhiri, āe rānei, nō raini te whakaae mai o te manuhiri nei ki tō kaupapa. Nā, nō reira, koia ki tōku whakapae, e kaha raruraru nei tātou, mō muri mai, hoki, puta atu i te marae, oh, Kei ngā kōrero a Kingi, kei wīwī, kei wāwā, horekau e take, i te mea horekau i tukua te kōrero kia haere, kia whai whakaaro ai te hunga whakarongo mai. Kia ora. Kia mōhio koe, mahara ana au i te wā, he nui te amuamu i te kaha Māori rawa o ngā, o ngā whaikōrero. E tika ana kia Māori me te Pākehā. Nā mātou, mātou horekau ahau, nā mātou tēnei reanga, Kaha ki te mea atu, me mutu te kōrero Pākehā i roto i te wāhanga tapu o te whakatau o te, o te, i te manuhiri. Ko, i te mea ko tīmata ki ngā Māori, oh, me taea te whakamā, you know, ka Māori atu, ka tae, ka try ki te whakapākehā i wā rātou kōrero me te Hē o te reo Pākehā. Ko wētahi horekau e niho ka tino hē atu. Nō reira, mehemea nāku te hui, nāku te kaupapa o te hui, kaua koutou e kōrero Pākehā. Kia mutu rānō te, te wāhanga tapu o te whakatau i te manuhiri. Koe wēnei ko waku, kai, waku kōrero ki ngā tāngata E tū ana i runga te marae, ko mutu ko i runga te taumata, ka tū ki te hakatau i ngā manuhiri, ā, i te mea ko hau te mea tuarua e tū ana, e mena te roa o te kaikōrero mua atu i au, ko atu taku, taku hakahīhī ki a ia, na, tua atu hau, mātou, Ā, tini waku kōrero, waku whakaaro i hiahia au ki te hora ki runga i a koutou, engari ko te roa o te kaikōrero mua atu ki a au, wareware kē au waku kōrero. Nā tērā, āta whakarongo koe, ko kore rā, āta whakarongo koe, hopuhopu koe ka take e whai kōrero atu māu. Engari e tika ana koe, kia nei, koe tēnā tētahi mahi mā tēnei mea mā te tangata whaikōrero, Me rapu ia ētahi kōrero e, e pai ai, e rarata ai te iwi ki te hakarongo ki a ia. Kia whai, kia whai take ngā kōrero. Aini pea, ko te kōrero poto noa ake nei, koe tēnā ko te mea whai take rawa mō taua taima, nē? E, nā, mehemea he tangata mōhio koe ki te kōrero, ka mōhio koe ki te whiriwhiri i tō kōrero, e, kia kore ai te tangata e hoaha ki a koe. Tētahi mea hoki ki tana ko ngā tāne nei, e hihia ana tātou tāne mā, tātou katoa e hihia ana tātou ki te tū ki te kōrero. Pai kē me āta noho tahi ngā tāne i mua atu, engari horekau e tino pēnei ana nē, nā te mea ko tēnā iwi e hoe ana tōna waka, tēnā iwi e hoe ana tōna waka. Me huihui ngā tāne i te tuatahi, ka āta whiriwhiri rātou, āe, ā, ko ahau i tērā o ngā hui, ko koe i āianei, o ko koe te mea kei a koe te reo reka rawa mō te poroporoaki, nā, māu tēnei. Koe te reo ko tētahi mea horekau e mahi ana te poroporoaki, tauparapara wera, hara. Ka mutu, ka mutu, me te āhei o ngā wāhine ki te tū anō hoki. He wāhanga i roto i ngā huihuinga kia tū ngā wāhine. Kia tū ngā wāhine, ka mutu, wētahi ko te mea hoha rawa atu ki a au, kia noho au ki kona, ki te whakarongo i te tangata e whakatau ana i te manuhiri me te hē o te reo. Me te hē o te reo. Ia ka, oh, tautokongia, ahakoa te hē o te reo. Pēnei a Ming Fu e tautoko ana koe i a ia ki te tū ki te haka taumanuhiri? Mehemea hainamana kē reira, āe. Āe, moe ana au i te tuatahi, I te whakarongo au ki a ia, me taku, engari me koe mātakitaki ana he wā anō e tukungia ana ki a ia. Ia, he wā anō. Horekau e, e riro māna te manuhiri e whakatau tuatahi. He wā e hoatungia ana ki a ia. Ia, ia. I kite au, kite au tērā. Tā mātou haerenga atu i Tauranga, i konā te korakana. Kei te āhua anō pea te hui, nē? Kei te āhua te hui, engari rawa anō au i ngā Hui kua tae ki au, rawa anō i riro ana ko ia te mea whakatau, ko ia e hoatungia ana he wāhanga kia oti ake ngā whakatau, e hoatungia ana he wāhanga ki a ia. Ia, ko, i au e tupu ake nei. Pākehā atu anō hoki. I au e tupu ake nei, moe horekau au i kite wā tātou kaumātua e pāpāhi ana i ngā wāhine ki te tū, ki te kōrero, engari horekau au i rongo i a rātou e hakatau manuhiri ana. Koe tera ko te mea horakau au i kite. No, tika tēnā. Engari... Engari ka whakatau e mehemea horekau ngā tāne kei reira. Well, i a ia nei, i a ia nei, ko anga pērā i a ia nei. Mana koe tae atu au ki tētahi hui i te kao. Tahi au ka kite i te taumata katoa whakatau manuhiri ko ngā kūkuia o te kao. Me taku mihi, me taku mihi. Because i tua atu i a tātou, rawa ana au i kite tērā. Engari ka haere mai a rāwaho a hunga wānanga raine ki te mea mai, oh, horekau te wahine e kōrero ana. I tu, well, ani pea wā koutou wāhine horekau e kōrero. Engari, i au he wā anō mō te kōrero. Yeah. I au he wā anō ā, kia puta ai i tua atu i te karanga, e puta ai te reo o te... I runga i tāku marae, ina hia whaikōrero ngā wāhine, ko tūtū mai ki te kōrero. Horekau i tua atu. Well, kāti. Uh, Hei ko tāku, horekono i pau katoa ngā kōrero, engari ko pau ngā kōrero. Nē? Uh, me tau ki raro mō tēnei wiki, e, haka pai ana au e, he wā anō, ka taukumekume anō mātou i te take nei, i runga i te tūmanako he, he māramatanga ka puta ake, e pai ake ai tā tātou whiriwhiri i tā tātou hīkoi i roto i te ao nei. I au e tamariki ana e haka taetae ngā mea katoa. Ka, ka haere ki ngā hui nei, mehemea kāore ōku karane i reira he kōwariwari aku taringa, kua tū au kia rongohia ai taku reo. Engari ka kaumātua haere nei, ko rerekē katoa taku titiro ane. Ka haere au ki ngā hui nei, pai kē ki a au, taku noho ki raro, ka hakarongo ai ki, ki ngā hoa, ki ngā tāngata horekau noa i tino, i āta hakarongo noa ki a rātou. A me taku hari hoki. Ina tuku koe ētahi tāima, e, kia riro te hōnore, Ā, te mana i tētahi atu tangata, ētahi tama, kei konā kē ngā, ngā painga me ngā manaakitanga. Ā, kia ahatia e tātou mā, ā, a tērā wiki, ka pēnei anō te reka o ngā kōrero, nō reira, he tohe nui tēnei ki a koutou, kia hoki mai anō, kia whiwhi ai koutou ki ngā pitopito mātauranga kei tēnā, kei tēnā o mātou, he awhi atu i a koutou, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora ui mai anō tātou. Kia ora.